Kardom, kadokave aphan puthot neli channel along nanglitum aphan kurvangthulo. Laso topic along chethan nang ilitum kaselet, laso kaselet atopic alam le chethan nang chom nang. Ilitum ningjeje di, mo mo po chelongplang. Laso alam asap chethan chom nang di. Mane, aphrangsi neli methang pen chethanpo. Neli Monday pen kam klempo di. Monday pen kam klempo, Saturday an, Sunday ke rest. Anke arnisi isi along pen isi achoi pen 2 days neli kam klempo, Monday, Tuesday. La nini klempo, anke Tuesday nangle lote, anarlo suti lote, kam pen room chedam lote, chechok phit nangji. Sitame neli kopilo kematha tha. Penap chokpo. Mo nongve chokpo. Penap dik chokpo. Lapusi di. 1 week an bidukpo. Biduk aphi mo chechok ho ke buihai mo. Buihai pong ke. Ke kosonlo. Kechechok adim nangpo. Neli la-an pater ma. Pulo ke chokpo. Ladak ke tension po. Pathap. Ke chokpo, chok ta chokpo. Kechok ta ketong lo bo. Ong dopiklo. Chok beli bola, chok beli bola. Tangalo. Akam mesen ma meme di. Lason aphrangsi ke la neli reality lo la bai. Anke puthot chethan nang. Kopilo nanglitum ta keselet let. Kopi akam nanglitum ta selet let. Nanglitum ta selet, keselet. Anuttin ta do keselet. Sitame keselet, kopi aphan keselet lo, nanglitum matha tham. Kemesen aphan. Jeneba, di. Non mat jo, dang nang ha. Non mat ekdom chesu urgent. Non mat, an thonam tha. Lason pulote, thalang mo an dampo pu majok ta thakdun di. Lang thonam tha ho, lang kang-it ho. Thalang ne mo an dampo. Exercise kuri jam tha. Ne mo an dam-iklo. Mo non lo bosang lang. Labang kan. Kadokave along nado, kopilo keselet le nai pulote nanglitum mobile kangdoi, mobile kangdoi komatlo keselet le. Kadokave ta selet le. Mobile kangdoi ke kopilo pulote alom or dikrai lang lo, minute isi apot ghonta 6 ta cheplang thek lo lake. Ahokpet alam pulote lake kadokave kali. Kadokave aphan chengcheng neli pen chenglok lo labang. Alom o ajoine 2-3 ghonta ta pardetji. Anta apor hedam chepudek the. Laphan lo pulote ilitum hedi selet le piklo. Selet ke kopilo pulote kemesenji aphan. Nang adap vang adap vang nang exercise kuri non, nang okpran mephun bo pulote damde. Doctor nangpudun pulote mesenpo pulote damde. Jongsi nang upai ave, nang jongsi laso dak exercise kuri re ba kecho mesen ahormu nang choche. Diet maintain te nang ok nang pran ha so ke heno dui pulote ilitum labang ke damve. Pathi kopilo pulote lake kenangsot upai ave. Di. Labang selet jong he ta klem nangkok. Lason dak class, hala mobile ke bel do ho. Kaprek kaprek kam prekjam prekjam sitame hedi. Keselet thak idak te tilo. Athe ke mobile ke kangdoilo, kangdoilo. Ingdoi de ta methang chedamjuiji ho lake. Ipangbarpo mane. Nangphan isi parok jangphong abiri nangpilo. Chojor phit noi pulote. Inut aphan pipo, kove aklim nangpipo, nang la-an adang cho-e non, aklim nangpipo, alongle nangpipo cho-e non. Obviously majok ta lake menmen ke lake pinipo. Parok jangphong abiri, athe lake jorlok. Athe cholok lo mati di. Tangka longphitpo. La aklim ke kopilo nonsi ke pangthai lang. E lang. Ningkan 6 senior ke inghong nanglang mati. Pas labang selet huipo. Hala akejoi ke mobile kangdoi ason dak ta hala. Parok jangphong abang ke cherai vekpo. Alam abang ke lake, ahok lo. Lasi, keselet ke isi lata dangerous ahormu. Mo an nampo, mo an nampo pu. Lake mo mo pu chelong, plang plang pe chelong ke sitame, akam abang chunchedet. Mo klem cheta he. Gorom lap mangke. Nanglitum ta do ma, kon alam kam. Si do bre nangthan tha. Laso aphan chepajok-i, iji pulote ilitum ke sungpik mate munthi pame te joike. Laso chepajok-iji abidi abang pilo pute. Chinilo ba nangdun ta social media ke. Nanglitum si chinilo. Social media det kali. Pamu pen neli kethan. Kove biri pen, Paro Jangphong abiri pen nanglitum pangbar non. Mo arji keding akecho aphan si nangji ma, non ma chodet si nangji ma, labang ta mathatha. Paro Jangphong ke lake non chophitpo, non ma chodetpo, mo aphi kopilo chipo, dei. Arji keding kechoji aphan kove biri si klem nangji. Kove biri klemvek nangji pu alam le dei, neli muthe example alam cha. Anke nanglitum chinipo labangso alam karjulong pen. Anke dome thakme mo kaprek topic along chethan nang. Kadokave ta.